Sini. Nah, ini dong. Tuh niki, niki keponakan. Nah, napi sané kaodah wau, napi mangkin tiang ada di pas niki, tiang pasang tiang ulah-ulah aku nangis niki, tiang tan masang buung dan niki. Né, tapi rané utawi kapinajeng jero mangku, taler semeton sakit kauh, nyaksiang indik pitresnan Wayan sareng Wayan, Wayan nggih. Wayan, oh, saya yang sing jauh, kalau bangun nih sama. Nggih, apa nika ya kawéntenan alit, tiang sajian tiang pekak niki, niki kan ya. Jadi rané manggalan tiang seneng ini. Saking wénten sebelum tiang ini melebeh banget saking apa, wah niki guru rupakané, punapi, ini kan tambah becik lu kan. Pancen tiang punya pekak cek memang niki, orang guru rupakané guru niki. Mangga pastika dianggap apa sami. Nggih, gitu nih, ya, mungkin. Nah, itu utamanya bukan cinta apa duitnya. Mungkin nih. Nggih, ledang, Pak, niki nanti laksanakan banget niki. Matur, matur, matur. Oke, apa cerita niki wonten bocor, ngoten. Wani isin kena titiang sareng orang tua niki wantah niki minih Islam titiang pun. Ini boleh banyak tahu. Inilah malih, malih niki titiang. Mawastu raris. Manut sebenarnya. Pasada titiang lah pianak gitu. Tur mané sampun madaging kan. Niki suksma pisan niki. Madasar pasami niki wantah malarapan ring kayun para panglingsir niki aja. Taler niki nunas icang pamargi niki. Anak alit sida nyawis kadi punika. Nah, nika suksma pisan. Nah, duaning puniki. Nah, sada sué puniki indik pamargin titiang. Tapi mawan sapunika sikiné manah kan sapunika banten gesuan-gesuan. Kanggiang tiang pedohang kita ampura niki, pedohang kita masedak sapunika. Duaning kadi bawa panglingsir pun, aman bakas sing enten. Anggal kanggiang perluan gitu, masedak. Ampura niki. Nah, duaning kadi prasa wau, tapi dados pamargi selanjutnya pun itu. Nah, mungkin enten niki. Pacang nitih nang Sumatera pamargi sané pacang rauh, sané pacang kanggé titiang malih mriki ring provinsi. Miragi wau singkat dan padat, makebiah ring manah baya lah kita. Duaning dada gudug baya, nggih, sing yang pendidik kita manah. Mangkin sampun kedaging pamargi. Waktu makebiah lenang manah titiang. Duaning punika mangkin guna langkung antuk cang atur mangkin seduan sampun kedaging ini pesuakan wau punika. Gumanti yang ini pamargi ngatur puniki, seduan kantun doh puniki kan manut pakinkin titiang ring keluarga wau. Gumanti pamargi selanturipun niki anak alit duéné gumanti pacang pamit titiang. Selantur punika masuaka, masuaka, masuaka nika. Nah, yang sida diantuk, mari sida nglantur punika gumanti pacang ngamitan anak alit duéné sekala niskala. Nah, punika pisanan pacang. Sakémawon indik galah dengan-dengan utawi panakalan ring pondok titiang ring Batuan, manut pacang indik Belanda, berarti pacang kemudian tanggal 29. Dadosnyané, wénten malih kawenangan neng kinten pamit saking pengajian sekala ring prajuru utawi ring pengisi makasami riki, sekala ring pemimpin ring pengajian, ring lan magenah pajajaran. Nika dumun pakingkin saking Tuan. Nggih, tanggal 24 titiang puniki pacang, 24 niki pacang ngamitin anak alit duéné sekala niskalané. Taler kaduluran riin dumun antuk Upadarma Semakan. Seduaan mangkin kan aku kasedek. Seduaan niki ba titiang ngamanahan tuna langkung antuk matur ngénten. Ya orang mangkin kasedek kan aku kang langkur gedé lagi ngénten. Ika duané tiang nunas geng ampura, duané mangkin kasedek sing mawon kenah pun meloncat ke Darma Suaka tur mamitin niskala-niskalané ngénten. Jangan puniki manut pikangkan titiang. Niki pengisi-pengisi sami, taler napi sané kawedar wau menawi wénten asor ing mawon, wénten mesti gedé genah titiang, duaning niki sampun kabaos wau. Ngumasat niki sampun matunggilan pakeluargaan niki kangge sareng kauh puniki. Ukuran puniki ripes sampun niki janten sampun sah kabaos janten. Ledangan puniki panglingsir drué taler mangda ngrunguang puniki pianak titiang kauh taler tiang kénten niki. Mangda sareng masih ngrunguang anak alit sareng kalih. Mau kasen itu dua niki pamargi lagi panjang gitu. Nggih, punika kémanten tiang matur, duaning sampun makéh wau. Atur niki pasemeton tiang saking kauh. Nggih, suksma. Inggih menika, tiang menawi, nggih, contoh menika. Contoh, nggih, sedaya mangkin atur tiang. Nggih. Ya, sang langkung untuk atur, bukan nanti yang mari kira-kira kan, nggih, komunikasi tadi, nggih. Nggih, titiang sekaa keluarga, kita mari matur. Nggih, titiang sekaa keluarga, kita mari matur. Nggih. Bahwa nika titiang niki, nggih, titiang matur tahu, yang sampun kirang untuk yang betul, untuk yang betul, untuk titiang matur, mukanya matur mangku niki, mungkin. Nggih. Wani aku malih niki, wani. Nah, manten dia pun titiang niki kan, ya, enten genah niki, Pak. Lah, akéh ya, tuan tiang trima sareng akéh, tuan niki, kan, ya, genah niki, obat idik. Nggih, napi malih. Nah, biasané, nah, sakadi kauh ring batuan niki, minab indik perkara sané mangkin kan minab tiosan dan tiosan sakéwanten. Minab niki wastan manten, minab tios kidik sakéwanten, upakarané, upakara sané kamargiang, napi suwirné, napi sané patut kawewehan malih ring acara niki. Nah, niki sepatutné dan luh niki manué galah ngéten. Demikian niki wantah antuk galah kemanten maupun pastika ring jam 2, tanggal 24 jam 2. Nah, duang niki mamarginé kari doh, kénten kari doh. Mangkin malih kami sami mangkin komunikasi tangan, kénten. Nah, tangan, kénten. Tangan, nah, tujuan itu kan wantah, nah, alit dué mangda masih antar. Khususnya biasa, tapi tujuannya mangda Titiang bawa malih, manten, mangda nénten. Ke tanah malih bos titiang. Malih nyén dadi atur wau, indik upakara pun sinah janten. Wastané dados ukuran galah tanah. Kari wénten, kemon kan guru désa, ring tios désa. Nah, ketah wénten kénten, ampura niki boya titiang. Titiang manah nakén sepatutnyané manten. Kénten wénten bahasa sekadi penebas. Pukul, sekadi ring tios tiang wénten peni. Macam-macam wénten, namanya titiang wénten kasép tangkis, menawi ring guru désa, sané sampun ketah mamargi, wantah ja wénten wastané sima sekadi punika, nah, mumpung mangkin. Yuk, selamat, selamat. Pokoknya jadi anu.